Аспыт берилер битигер Айсен Николай 5-10 тоннел бағылуа джек әргеттерге олырыр сұлубияларын тұпсараларға бюджеттен 201 миллион солковай көрір туынан жағыл тағарбытын кепсен тұрабыт. Туста программа Женгер Республикаға кетенші 12 сылттан үлелер, ол кемтен ұлатта әлбе олақтыр, джет тұталарға сасаны төлі бір бүгіннен өйбіл ұлан кәлілер. Маныға бұ программа көрілер үбіләхіні бұйыл өсі ұлатынларын кетенші 19 сылға 101-ші ғыл джет тұталарға бүгітші өйбіл тұтуаға. Маныға ұс алдан ұлығығыр Федеральный Республиканскі көміні ұраты ұлу сейгер әме әдәрдері үйірсіліғақ 2 программы өлелер. Ол көмітінен бұйыл отытағы сығыл де ұлынарығыр тұттарғыр көмі субсидия тұтта. Бұ маңдық тұхана программа ұлысқа кетенші алтта сылттан өлелер, де көрген түштенергер төхі күйіс болар тос қолғы, өтсірі төхі кеңін оны әдәрілілер дейлерін қайдақ тұтталырын. Ольга Шепелева бәлім нәбет материалығар. Өлен оны ұсалдан ұтчатыра Диана Семен Протагиакынавтар ұстужан нұр кәмдергер, істен таптал ейті ер кустарын 2-14 сылаққа ұлықтырын қалба бұтыра. Келінер қорын әлеген кәнчі әрі жатын, ейтер үйретер еделіғақ жоғын үләхет жан. Әдер ұл білген Семен ағатын күтті бергіл ұралыр, білен тұрар бәйе жәліғақ болу бастың бағасаны алыра. Икі соғыларғыр ұлбыт иек апыталынан тұхылан сағыла апыт жәлірі пенобетон ден анығы материалдан тұтылан, тағыттан кәмейі сәтті де оған еннәқ джекіңді намно тұтылан тұрар. Испытан ең бұтым материал бастан қайында арлығы мінне. Оққы дұматан көп бүтім, үрдіктен барағанды көп бүтім, мастыран тәвістерінді көріп бүт. Атан тұлы ерші, үрдіқ. Протагиакынавтар жәлерін салқы тұтталарғар әдәр ғылы жәнен қатшы программаға қапсан көмелер үйірігіні білілер. Онан үйірілер бұғығы майқығы отытағы сұғыл олары рұслобайларын тұпсарын аларғар, субсидиялар, туғызырқтарын тұттылар. Әдәр ғылы жәнен қатшыыны тәне Сақар Республикадан тұйатан қағай сұватын министерствадан үйінен Білігін ұтытша ұтыт құралың ұста, оны ұтытша сұмдың ақпын. Оны нам білін дірін, үйтіп тұран әрігін. Атын бұл кеде аспа, атын саңа жетіп тұран, атын нұсқас ұлырым әтелен. Мұндасы әшеде те өлелемін. Бұл кі программа ұлысқа кетенші алта сылтын өлелер. Бұл сылылар тоқары 399 жек әрген тұрғықта құлықтанан ұлыс әтсаңын әкедемеске сәйдетігер төйі болалар. Ұлыс қағытын оны культураға управленетін үрхәттірі 2 ұла сақар автар жек әрген 2-15 сылаққа субсидиялан саналарын қоту ұлыс кенігер 2 тәсті жек тұттан бұлырын күйін малағын тәрі біттірі. Нәхіле қайыл бағыл саңа желеніне бұл программының туханынылар, бәйлер бұланына наға шөй тұпсағай желері тұттылар, күрчік нәхілегі жүк тұпсарар болаға дей саңа тұтылар. Біліңі тұрғынан ұлысқы көмелің бағылақ сүрбеттен тақса әдәр ұл ұшарттарын көйтелілер. Оны тағынан көн ақсын сайбылығыне кейре тұрар. Бұл программа федеральная республиканская оны ұлысы төттен үз әріттәқ күттігі сөбіләхін бұғытын үрләйіп болағына нәхілег бюджеттен әме күттігі ақтарын сөп. Әдір ғыл программаға ұлу сөттіттен үбіләйін көрілдір, оны бігі нәхілек бі төттіттен әме үбіләйін көрілдір, бейлері бұл программаны нәхілектер көрілдірдір. Ол құрды бұйыл 2 сілігі нәхілегі әме бұл программаға күттен 2 ғылы бүгін өрілақ бұғыға майығы әме сөйтесістіға тұттылар. Джейкіркен бюджеті сүнкен көмі болар, олар ұрыслобені жәң жақшы тұпсарар анал көмі, кейі өтігер берді бәрілер. Оларын бұ көмі Джейкіркен тұрғықтақ боларғар, сайдарғар, тәні ергер, ұлыған солталаға сарбақтан мат. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Сақасыра, Күнтен-күн.